Ọmọ Yorùbá tàtà ẹ mà tún kú àkókò yìí o. Òwe pọ́nbélé òun mọ̀ láti mú wá o. Àwọn òwe tá a máa ń pa tá a kì í pa tán nílẹ̀ Yorùbá. Òwe wo gan la fẹ́ sọ̀rọ̀ lé lórí lónìí? Tí Yorùbá bá ní ìkóríta mẹ́ta tí ń dààmú àlejò. Ìkóríta mẹ́ta tí ń dààmú àlejò. Ẹ gbọ́ ná, ṣé a ti pa òwe ọ̀hún tán? Rárá o, a ti pa tán. Báwo wá ni Yorùbá ṣe ń pa tán? Ìkóríta mẹ́ta tí ń dààmú àlejò, gbọ̀tún yọ, gbòsì yọ, ni kì í jẹ́ kí àlejò ó mọ bí a yà sí. Ni kì í jẹ́ kí àlejò ó mọ bí a yà sí. Ìyẹn ni pé ni kò ní jẹ́ kí àlejò ó mọ ibi tí ó yà sí. Gbọ̀tún yọ, gbòsì yọ, ni kò ní jẹ́ kí àlejò ó mọ ibi tí ó yà sí. Bí Yorùbá ṣe ń pa tán nù. Ọmọ Yorùbá ni mí, ọmọ Yorùbá nìran mi. Ìbà Fọlọ́runjìrẹ́ lórúkọ mi o. Yorùbá dùn, kódà ó dùn bí àgbàyàn.